Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa nafa'ana Allah bihi bi'ulumihi fid darain. Wa kana Abu Abdullah al-Antaqi rahimahullah yaqul man talabal ikhlas fi a'malihi adh-dhahirah wa huwa yulahidul khalqa biqalbihi faqad ramal muhala. Li'anna al-ikhlas ma'ul qalbi alladhi bihi hayatuhu wa riya yumituhu. Kita masih mengkaji tentang akhlak-akhlak salafus salih. Kenapa penting mengkaji akhlak salafus salih? Karena apa yang ditinggalkan permata-permata oleh Rasulullah sampai kepada kita melalui tangan mereka, sampai kepada kita melalui mulut mereka, sampai kepada kita melalui gerak-gerik mereka. Maka mempelajari akhlak salafus salih hakikatnya adalah mempelajari akhlak-akhlak yang diwariskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka untuk memperkaya akhlak dan adab-adab kita dalam rangka untuk menjaga hubungan baik dengan Allah ataupun dengan manusia, iaitu mempelajari akhlak-akhlak yang dimiliki oleh salafus saleh. Salah satu akhlak yang mereka miliki adalah iaitu mereka banyak mengupayakan keikhlasan baik dalam ilmu maupun dalam amal, dan rasa takut yang luar biasa dari mereka masuknya penyakit riya baik dalam ilmu maupun dalam amal. Karena kitab ini lebih banyak menceritakan tentang akhlak salafus saleh, maka penyampaian dalam kitab ini lebih kepada cerita-cerita tentang ungkapan, akhlak dan tingkah laku daripada salafus saleh yang menjadi pelajaran berharga bagi kita sekarang. Adalah Abu Abdullah al-Antaqi, semoga Allah merahmati beliau, berkata, barang siapa mencari keikhlasan dalam amalnya yang zahir dan dia masih yulahidu, memandang makhluk dengan hatinya, maka sungguh dia telah menuju atau mengkasat kepada tempat yang mustahil. Dia telah merencanakan sesuatu yang mustahil. Tanya rencana dan nak minta berikhlas bak amalan-amalan zahir ibadat tanya. Tapi di sisi yang lain tanya mentang mekerling kepada makhluk dengan hati. Yang berarti sama lagi tak minta sesuatu yang hana mungkin tak dapatkan, mustahil. Sama lagi tak minta mia yang nalungke. Tak minta ikhlas ba'bud zahir, sementara hati tanya mentang memandang kepada makhluk. Karena keikhlasan itu laksana air hati yang dengannya air hidup hati. Riya mematikan hati. Antara pudip dengan pumati dua hal yang berlawanan. Han mungkin ada yang udip bisa dipertahankan oleh benda yang bisa mematikannya. Tak harap udip bak benda yang mematikan. Ina udip ikhlas, udip ati dengan ikhlas, mati ati dengan riya. Menyatanya tak minta ikhlas bak buat zahir, tapi ati katanya mentang memandang makhluk. Maksud memandang makhluk, tak buat ibadat mentang na harapan kepada pujian, harapan kepada sanjungan, mentang mekerling kepada makhluk, pencitraan dan yang ibadat, yang berarti harapan ke makhluk kali ke Allah penuh, yang bisa mematikan hati tanya. Dan adalah Yusuf bin Asbat, semoga Allah merahmati beliau, berkata, ma hasabtu nafsi qattun, tidak pernah aku merenungi, bermuhasabah, menintrospeksi diriku sekali-kali kecuali nampak bagiku bahawa sungguh aku mura'in khalisin, orang yang bersikap riya murni. Riya murni, hana menjampu. Kau hana menjampu ikhlas, hana menjampu riya. 100% riya. Ina letak hasibu qabla an tuhasabu. Jadi kalau Allah hisab, dah hisab dro di dunia. Untuk supaya tak terpu soleh kebaikan dengan keburukan. Yusuf bin Asbat hisab dro dalam kehidupan dunia. Setiap hisab nampak bahawa agaknya mentang bersikap riya yang murni. Sehingga selalu punya keinginan untuk memperbaiki. Dan Yusuf bin Asbatnya salah siro
orang yang gemimpikan li Fudail bin Iyad ketika Yusuf bin Asbat dan Muhammad bin Wasi' meninggal gelempo li Fudail bin Iyad seolah-olah lang lempo agaknya kekalan Muhammad bin Wasi' dan Yusuf bin Asbat tengah antri untuk tamang syurga oleh malaikat giyu tamang Yusuf bin Asbat duda baru Muhammad bin Wasi'. Ketanya li Fudail bin Iyad bak malaikat penjaga syurga bahkan Muhammad bin Wasi' telat tamang syurga lebih duluan Yusuf bin Asbat karena Yusuf bin Asbat memiliki baju kamis hanya satu sementara Muhammad bin Wasi' memiliki baju kamis dua. Beda si krek dengan dua krek baju je ke pengaruh telat tamang syurga. Jadi Yusuf bin Asbat telat tamang syurga awal kerana sabuh sebagai baje. Muhammad bin Wasi' telat tamang syurga kerana ada dua buah baje. Artinya semakin banyak memiliki harta, semakin banyak hisab. Harta di dunia halal dihisab, haram diazab. Hana harim mentang kena hisab. Ulam ya harim kan azab lah. Jadi Muhammad bin Wasi' telat tamang syurga gara-gara baje kamis dua krek. Yusuf bin Asbat awal tamang kerana sabuh sebagai baje yang gelumpur oleh Fudail bin Iyad. Kan, jadi Yusuf bin Asbatnya igaknya selalu gemuhasabah ro dalam udip. Sehingga setiap amal kebaikan agaknya nak saya introspeksi sabe na yang ria, nampak ria. Karena ria na dua je. Na ria jali, na ria khafi. Na ria yang tersembunyi. Termasuk ria yang tersembunyi katanya merasa orang yang tak buat kebaikan kegatnya hana wajar je hana berterima kasih katanya ria tu som. Alian orang dah buat kebaikan le katanya ke orang yang tiba-tiba ijih merasa mesra hubungan dengan orang yang hana senang ke katanya. Tak rasa ali tanya hana pantas jihilung bantu jihilung buat kebaikan kok ji dekat kedih dengan partai lain. Yang ria berarti pemberian tanya tapi ria kafi kan ke ria jadi di ria kafinya halutan maka li Yusuf bin Asbat setiap muhasabah roh sabai nampak bahawa agaknya nak ria. Dan adalah Hasan Basri rahimahullah berkata man zamma nafsah fil mala' siapa yang mencela dirinya fil mala' di tempat umum di depan publik maka sungguh telah memuji ia akannya diri. Tanya tak cela dro kedro di khalayak ramai yang hakikat pujoro. Malangai ikin lego mete hai gatnyan tawadung. Mete hai gatnyan hana senang di pujo le urang. Yang ke haluh kan? Haluh tak cela dro langkau ramai. Nya ingin cela dro kalau langkau ramai duk poleh malam klik ke Allah. Cela dro nyodum long kalung mudip nyodum long kana binikmat hai Allah kiban nau pantas long maksud kero ni cela dro langkau ramai. Yang langkau ramai celaro nya hakikat je pujoro. Yang ina mendang kata-kata kan nampak halu. Yang hana tak fahami, hana bisa, hana tak dalami, hana bisa tak fahami makna ji. Langkau ramai dah pegahnya longnyo pane, longnyo hana yum thagai, longnyo urang hana ibadat. Longnyo makhluk lain tak. Longnyo makhluk tercelatan. Iloh hana mupat ni orang ibadat. Yang langkau ramai dah celaro. Ya hakikat kan celah naji. Pujo. Kita sedang mengharap orang memuji kita bahawa kita orang yang tahu diri. Yang dengan tahap mai pujo dia igak senang dia kelegak memang gak yang ku tahu ni. Ngah nak gak lebih-lebih ro ke. Ni atai pujo gak ditanya legak dengan kata-kata gak tak kan yang hana ingin lebih-lebih ro. Jelas-jelas je gena menan je. Kibayang na gena ro yang nak ingin berat-berat filem lah mana. Senang dia dari puja lagi yang berarti walau tak cela dro di ke kawan ramai hakikat je ingin memuji sendiri, memuji diri sendiri. Wa dzalika min alamati riya. Itu adalah indikasi riya. Berkata Ibnu Samak dan adalah Ibnu Samak semoga Allah merahmati beliau berkata jikalau buat sungguh murai orang yang bersikap riya dengan ilmu dan amalnya memberitahu kepada manusia dengan apa yang ada dalam hatinya lamakatuhu sungguh mereka akan marah kepada murai tersebut dan menganggap bodoh akan akalnya. Artinya dia tanya apa yang dalam hati tak beberkan kepada orang ramai pasti orang akan celah tanya dah akan pegah tanya bangai walaupun tanya cara
Yang hanagat sifat ria. Hakikat jihkan sifat gadnya. Ketika tersampaikan, terbeberkan secara nyata, orang pasti akan memusuhi dia. Hana senang, dicela. Adalah Ibrahim bin Adham, semoga Allah merahmati beliau, berkata, jangan kamu minta saudara kamu, jangan kamu tanya saudara kamu tentang puasanya. Karena jika dia berkata ana saim, farihat nafsu, senang dirinya, jiwanya atau nafsunya bidzalika dengan demikian. Tadi pu orang puasa, baik tayang-tayang deh. Oh, mi hana baju tanda puasa. Baik tayang pun puasa deh. Sebab bang Saud lu puasa, nyana senang nafsu bacut. Cuman hana tak ada senang je. Keinalang hati yang paling dalam nak rasa senang bacut dia tak anggap pegah ngoknya puasa. Ulam nyaman sabah menasah cuma ngoknya zero lain musiro tam puasa. Kena rasa senang bacut dia keun long tengah lem puasa. Mam yaga pengut wa in qala ana ghairu saim, yaga pegah lun hana lem puasa. Gundah nafsu ke? Nafsu ke hana senang. Ulam ya nak sebahagian lain yang puasa. Mana dia nan puasa? Yang minalang kawan yang puasa, nafsu ke hana senang, tak jawab hana. Oh man, talu tak roh kono hana. Jadi serba salah, gejawab puasa senang nafsu, gejawab hana sedih nafsu. Dan mandua punya senang dan sedih min alamat riya, indikasi riya. Yang riya ki bansit, yang kan riya ki bansit. Puasa hana puasa bukan karena Allah. Baik merasa sedih ketika hana puasa karena hana mendapatkan pujian makhluk. Baik merasa senang ketika puasa karena dipuji oleh makhluk. Yang berarti mandua na indikasi riya. Dan pada demikian itu fadhihah lil mas'ul, yang kata bongkar aib orang yang tertemayang. Dia tanya bak saudara tanya punan puasa atau hana, yang berarti ubi buat tayak bongkar hal yang membuat gaknya malu. Kata jawab hana pi malai, jawab na pi je ke ria. Wa itla ala auratihi minasail, dan melihat di atas keaibannya daripada si penanya. Tanya yang dukang temanyang menyuntik jelas jawaban ji. Berarti kata tepu kiban aib gaknya kan. Adalah Abdullah bin Mubarak, semoga Allah merahmati beliau, berkata innar rajul la yatufa bil Ka'bah, nazira urang getawah ba Ka'bah, dan urang yang tawah ba Ka'bahnya yurai ahla Khurasan, ge penampak-nampak ge pamer ba penduduk Khurasan. Maka ditanyakan baginya, wa kaifa kiban zira urang getawah di Ka'bah tapi ge pamer ba penduduk Khurasan. Qala berkata Abdullah bin Mubarak, yuhibbu ayyakula fihi ahlu Khurasan, inna pulan mujawir bi Makkah ala tawafin wasa'in fahani'an lahu. Berkata Ibnu Mubarak, rajul tersebut, lelaki tersebut menyukai bahawa dikatakan padanya oleh penduduk Khurasan, tungku pulan kagetinggai tongan Makkah di getawah gesa'i gero selamat tak jeroh tak kan. Yang makna murai si contoh lain baik penduduk Khurasan dari Patan, Khurasannya di Iran. Naziro warga Aceh getinggai Makkah. Ketika ge pubut umrah, tawaf ataupun sa'i, gaknya senang ge menyaitu pulih urang kampung, gaknya urang jeroh tinggai di. Yang berarti walau gaknya tege tawaf ge sa'i hana dihikalan oleh urang Aceh, hakikat dia kan tengah memamerkan ibadat ba urang Aceh. Sebab makna memamerkannya kan buduh langsung. Nyata pamer dia langsung nya ria jali ke. Kalau lo ibadat lo pamer bak ron yang kalen lo nya ria jali. Tapi lo ibadat ron tengah hanaino, tengah hidih nisam. Tapi menyonewo intik malam ne tepu long nalung ibadat guna sebut. Senang long nyoron tepu walau singoh tepu walau lusa. Nya ria sih tapi ria kafi ke. Karena kebanyakan orang tidak menganggap itu ria, padahal ria. Rianya menyata terjemah bahasa Aceh kan pedu. Makna pedu ke menasau kalan. Tinggal sembahyang sirah dan tepuk ke nasau kalan. Kok bisa geken ria? Tak berat ada penjelasan. Geken ria karena dia merasa senang, mata itu pulih gap tanya tanya ibadat. Contoh benar gaknya di Makkah, Khurasan Iran. Jauh Makkah ngan Iran ngan Persianya ya jamun untuk sebelum jak atau lebih. Jadi ibadat getawah di Makkah kok bisa agaknya dianggap orang yang memamerkan ibadat ke penduduk Khurasan.
Jawaban Ibnu Mubarak, senang dikomentar kegaknya oleh penduduk Khurasan, sesungguhnya si Fulan bertetangga dengan Makkah, sedang tawaf dan sa'i, beruntung tak gaknya, bahagia tak gaknya. Di komen di orang kampung. Angka biasa ada komen ngan yang tinggal di Makkah, ngan yang tinggal di Tarim, ngan yang tinggal di Mesir. Tuah dah berkat tak yang tinggal di. Yang menyatanya yang tinggal di nak senang lang hati yo tengok komen kitanya, yang kia ria lagi. Nya ada ide tinggal nagat tu. Ria juga anggap. Jadi rianya halus taji. Kadang-kadang hana taduga inan narian. Dan adalah Fudail bin Iyad rahimahullah berkata, ada raknan nas lun pernah lun jumpai manusia, mereka memamerkan dengan apa yang mereka amalkan. Dia dah kira hukum dunia wajar. Nak pubut ke pamer wajar, walau lam dengan hubungan dengan Allah berarti amalan yang sia-sia. Nyo yang parah, fasaru al-an, jadi mereka sekarang memamerkan sesuatu yang mereka tidak pernah kerjakan. Tak pamer atas hana pubut, minta haya ba atas hana pubut. Jadi pubut tapi tebak gop seolah-olah tanya mengamalkan ibadat. Pada hakikat jihana nyaria bima la ya'malun. Nyaria bima ya'malun okeylah. Naga amal. Nyo yang parah ria bima la ya'malun. Hanaga amal tapi ria. Ngata kosong. Bagian tong kosong nyaring bunyinya. Ata yang hana berisi, hana amal pi tak pamer. Ya ata yang na tak pamer secara hukum dunia wajar. Walau secara hukum kira anjir. Tapi yang ada yang hana ada pamer, buat ada pamer, tinggal inam sangat, tinggal angin sangat. Dan adalah rahimahullah, adalah Fudail rahimahullah apabila membaca firman Allah wa nabluwa akhbarakum. Ayatnya dalam surat Muhammad yang berbunyi wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Kami akan menguji, kata Allah, menguji kalian sehingga kami mengetahui siapa orang yang bersungguh-sungguh dari kalian dan siapa orang yang bersabar. Wa nabluwa akhbarakum, dan kami akan menampakkan keadaan kalian yang sebenarnya. Nabluwanya nadharu, wa nadhar atau nakshif, kami nampakkan. Kami nampakkan akan berita-berita atau hal ihwal kalian. Jadi kita baca ayatnya, Allah geancam dalam ayat, tanya akan geuji li Allah tah urang yang sungguh, tah yang urang sabar, tah urang yang hana sabar dalam menjalankan ibadat. Urang akhirat ni akan gepeduh li Allah hakikat tanya yang sebenar ji. Kita baca ayatnya bahawa nak ancaman Allah gena pu bocor rahasia tanya yang sebenar ji. Gekun li Fudail bin Iyad, Allahumma innaka in balautana fadhahtana wa hatakta astarana wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, sesungguhnya engkau, jika engkau beberkan akan kami, fadhahtana, engkau telah membongkar keburukan kami. Wa hatakta, dan engkau telah mengkoyak tabir-tabir penutup kami. Dimohon Allah, ya Allah, menyepu bocor rahasia, tak ke ganjai kamu, malai, tak ke berarti yang selamanya tertutupi aib kamu, tak ke koyak katihah kadih. Wa anta arhamur rahimin, don yang paling berat kasih sayang dari yang kasih sayang. Dan adalah Ayyub As-Sakhtiyani berkata, sesungguhnya daripada ria bima la ta'mal, termasuk perkara yang ria, iaitu ria bima la ta'mal, perkara yang hana getanyo kerjakan. Inna minar riya bima la ta'malu, sesungguhnya termasuk ria dengan perkara yang tidak kamu kerjakan. Kena iaitu termasuk sebuah hal yang paling tercela, ria dengan atta yang hana dapat buat. Dah contoh lain, ria dengan atta yang hana dapat buat. Tatawuluka ala ghairika bima tahfazuhu min kalamin nas wa aqwalihim fil ilmi. Tatawulnya membicarakan panjang lebar. Pegah surah panjang-panjang, tahqiq, tatbik dan segala macam. Ala ghairika, di atas lain kamu, dengan barang yang kamu hafal dari kalam ulama, kalam manusia. Cok kalam Imam Haramain, cok kalam Imam Ghazali, cok kalam Ibnu Athaillah As-Sakandari, cok kalam Muhammad Ramli, cok kalam Ibnu Hajar Haitami. Pegah ke urang, tapi rom sabah tanpa buat. Atau yang dah pegahnya nyaria.
Ya riya bima la ya'mal, riya bima la ta'mal. Tatawuluka, tatawulan membicara panjang lebar. Pegat mubahasah, pegat tabligh akbar, sampaikan surah referensi, tufah referensi, nihayah referensi, ihya ulumuddin. Tapi yang tak pubut kera mata lam taisir akhlak nak pubut. Dia ada pegah gegap. Dia ada pegah gegap referensi hanya kurang kitab mayang-mayang mendung. Ya kan tatawulnya membicara panjang lebar di atas lain kamu dengan apa yang kamu hafal dari kalam manusia dan ucapan mereka itu tentang ilmu. Fa inna dzalika, maka demikian perkara yang kamu bahas panjang lebar dengannya bukan dari amal kamu dan juga bukan perkara yang kamu istimbat atau ijtihad. Kan ada ijtihad kero, ada pulik dalam kitab. Tak buka dalam tufah, tak buka dalam nihayah, tak buka dalam ittihaf, tak buka dalam berbagai macam kitab. Dah kumpulkan ke bahan tabligh akbar tanya, dah sampaikan kurang yang amalan kitanya mengatal lantai firtan. Dia dah pegah kegap yang referensi tufah, pegah kegap referensi ihya. Yang riya sina, riya bima la ta'mal. Kan halu nak kan? Yang rela buat tanya dengku deman. Dan adalah Ibrahim bin Adham rahimahullah berkata, ma ittaqallah man ahabba ayyadhkurahun nas bi khairin. Tidak termasuk bertakwa kepada Allah orang yang masih menyenangi, mencintai bahawa disebut akan dia oleh manusia dengan kebaikan. Wala akhlasalahu, dan tidak bersikap ikhlas baginya kebaikan. Dia tanya mentang pingin dipegah legop pada ada pubuk kebaikan, nada bantu, nada sumbang, mentang senang beri pegah legop sumbangan tanya. Hanalam bisa bersikap ikhlas yang golong termasuk dalam orang yang bertakwa. Adalah Ikrimah rahimahullah berkata, aksiru minan niyati salihah, berbanyak olehmu daripada niat yang saleh, kerana riya tidak masuk dalam niat. Tak sebuah cara untuk terlipat ganda amal kebaikan dannya baik rusak. Untuk melindungi amal baik rusak, pela niat dengan buat. Baik pela buat dua niat. Pela niat dengan buat, kerana niat tak selama hana ada pegah bagop, dia hana ada mengria. Tak niat mentang, maka kenalah hadis niatul mukmin khairun min amalih. Niat orang mukmin lebih baik daripada amalnya orang mukmin. Kerana niat hana ada merusak, hana potensi rusak niat. Ni amal berpotensi rusak. Maka bila tak niat kebaikan, malah berhala Imam Junaid, tanya tak biasakan niat kebaikan. Sabah niat kebaikan dan niat gebuka 70 buah pintu taufik dari Allah. Gebantu tanya untuk mampu melaksanakan kebaikannya. Maka membiasakan niat ni. Niat kajrah kasalihah yang riya haita menglam niat. Ketika ada pegah atau yang tanit yang bagap baru ini potensi riya. Sebab yang ada pegah nak depu, Allah tak yang depu. Anda pegah walau buat sira urang, ini ka potensi riya. Yang ada pegah itasam nanti bainahu wa bainallah kan. Allah tak yang depu. Adalah Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, hana berhajatlah sesuatu daripada cabang-cabang Islam. Cabang-cabang Islam ke amalan-amalan ibadat zahir kepada niat sesudah memilih oleh sahibnya sesuatu daripada cabang Islam akan masuk dalam Islam. Yang dapikan mazhab Syafi'i, mazhab sahabat, ada mazhab Ibnu Abbas hana perlu niat dalam ibadat. Karena ketika tanya kata mengulang Islam pun niat lem. Berarti pun dah pubut dia tanya nyan kan ke ajaran Islam. Yang kepegangan tanya mazhab Syafi'i. Tabu kitabnya nya menyuntuk dalam fikih kannya pegangan. Dalam kitabnya kadang-kadang naga kutip atau mazhab lain. Adapun tentang akhlak yang silakan beramal kerana untuk fadilah. Mio tentang masalah fikih pada mandangnya adalah kitab fikih. Jadi mio pandangan Ibnu Abbas hana perlele niat menyole urang po amal ka getamang lang Islam. Tak pubut sembahyang, yang pubut di Islam apa yang niat le. Boh jakut yang pubut di Islam apa yang niat le. Dah adalah Sulaiman Ad-Darani, semoga Allah merahmati beliau, berkata setiap amal yang dikerjakan oleh orang mukmin daripada amalan Islam, daripada perkara yang hanya dihadirkan akannya perkara padanya amalan tersebut oleh yang hanya hadir akannya amalan, akannya mukmin padanya amalan oleh niat, maka niat Islam itu telah mencukupi akannya. Artinya setiap amalan orang mukmin yang hanya hadirkan niat khusus,
nya nit gat nyan tamang Islam dari jamunkan kalang Islam bak nek ikon ka Islam yang kaum ada juga nit. Pak kepingat le Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani kan lagan ulul mazhab Syafi'i. Qultu long komentar wa fi dzalika taqwiyah lil Hanafiyah. Apa yang disampaikan oleh Abu Sulaiman Ad-Darani dan Ibnu Abbas itu pandangan untuk menguatkan mazhab Hanafi. Kerana mazhab Hanafi ada syarat nit. Mazhab Hanafi je takbirul ihram hana nit. Maka mazhab Hanafi hana lagi baca-baca usalli. Hana linik kan. Sebab bunai rumah je tanjak nasah dia ni tak sembahyang pun nit lam. Di mazhab Hanafi hana payah nit le kerana tanya orang Islamnya nya na unit ke ibadat tapi hanya tamalkan bagi tanya penganut mazhab Syafi'i. Kaina pingat taqwiyah lil Hanafiyah. Kabih masalah ni kembali ke persoalan riya. Adalah Nu'aim bin Hammad rahimahullah berkata duribat dhahru bisiyat ahwanu alaina minan niyat salihah. Dipukulkan punggung dengan cambuk lebih enteng di atas kami daripada niat yang saleh. Bak niat bersalihah baikna tujuan kepada selain Allah yang buat berat. Sang yang gebi pilihan thogak gepoh bak rung dengan cambuk lebih agak gepoh sang ngayu pegat niatnya. Yang ban kena pegah begitu sulit untuk menghadirkan niat yang salihah. Dan adalah Mansur bin Mansur bin Mu'tamir rahimahullah dan Sabit Al-Bunani berkata kedua-duanya talabnal ilma wa malana fihi niat. Kamu pernah yang menuntut minta ilmu hana bagi kamu padanya mencari ilmu niat. Maka gebi rezeki oleh Allah akan niat salihah ba'da zalik. Nyo solusi tengok dia buat haitim ikhlas niat kiban cara buat aju. Nanti Allah akan gebi kemudahan kitanya untuk bisa tanit ikhlas. Atau ni ikhlas je duda je. Haitim pun kan. Urang ya buat mandum motivasi pada nak ikhlas ni. Macam-macam orang motivasi ya buat kan. Ada bukan nak kekalan gurai-gurai atau abu-abu yang kamalim yang kanadayah kekalan udip sejahtera kan. Fikir hana masalah sapu tai ulegok fikir hana masalah dah beraya masalah hana. Jadi nyan motivasi ya buat. Hana ikhlas berarti. Adapun hana ikhlas ya buat aju. Ikhlasnya untuk faradakan Allah. Gebi rezeki ke tanya oleh Allah akan nit yang saleh ba'da zalik. Karena ilmu memandum ilmu total ilmu walaupun haitim ikhlas wateta menuntut dia akan yab'as mendorong sahibah pemilik ilmu atau ikhlas. Ana bantabut ratabab tabut giyu pu ikhlas ni. Man trip han broken trip ke ikhlas kira kamu maksa kan. Hoi yang talab mandung giyu ikhlas. Walaupun dia tabut pun hana ikhlas tapi didorong dipaksa tanya untuk berikhlas. Yang makna ilmu seluruh ilmu yab'as sahibahu alal ikhlas. Maka jadilah menuntut seseorang akan ilmu sehingga hasil ilmu baginya. Sudah watekaid tanamkan nilai keikhlasan dalam menuntut ilmu, baru terdapatkan ilmu yang sebenarnya. Dan adalah Hasan Basri rahimahullah berkata, masuk ahlil jannah dan ahlin nar dalam keduanya adalah ia dengan amalan. Artinya gepegah Hasan Basri, orang kafir tamang neraka, orang mukmin tamang syurga dengan amalan. Tamang dengan amalan. Wa khuluduhum, kekal mereka dalam keduanya ada ia dengan niat. Yang berkan kena pertanyaan itanya dia tamai hana trip. Mesti orang meninggal umur 80. Balik umur 15. 15 tahun beramal. Tak mesti 15 tahun beramal tamang syurga ke 15 tahun bahkan kekal selama-lama. Rupanya faktor yang membuat orang mukmin kekal dalam surga karena niat, kan karena amal. Kiban surah. Dalam tabuh riwayat hadis yang lain. Dalam tabuh riwayat hadis yang lain yang dijelaskan oleh Imam Sayuti, Jalaluddin As-Sayuti, bahawa maksud nit orang mukmin lebih hebat daripada amal. Orang mukmin kekal dalam syurga walaupun getaat kepada Allah sabuh masa dalam udip gotnya. Alasan karena nit orang mukmin mio seandainya gotnya kekal sepanjang masa selama-lama lastamarra alal iman, akan gebekekairo ati iman. Maka gebi balasan di Allah kekal dalam syurga karena niat seandainya udip selama-lama akan kekal dalam iman. Maka gebi balasan di Allah kekal dalam syurga.
Sebaliknya orang kafir ke berkekal dalam neraka walau hana dimaksud ke Allah kecuali siapa masa. Orang mati kafir umur 20 tahun, 5 tahun lagi usia balik. Dalam dia 5 tahun dalam neraka, apakah dalam neraka selama-lama? Alasan dia karena seandainya si kafir yang panjang umur, dia akan di kafir selama-lama, maka gebalah oleh Allah. Ge berkekal dalam neraka selama-lama. Jadi jawapan ni pakan kekal dalam syurga orang Islam, pakan kekal dalam neraka orang kafir. Jawaban karena niat, kan karena amal. Apa makna karena niat? Karena yang pernah punya niat dalam hati seandainya agaknya hidup selama-lama akan beriman selama-lama. Yang ke niat iman selama-lamanya yang gebalah oleh Allah sehingga berkekal dalam syurga. Kan gara-gara amal. Yang amal hansip. Ya Allah gebalah tanya gara-gara amal memang belah tahun dah malam syurga yang gitu bik je. Tubik je jak minta syurga lain. Ya kan ibadat ke memang belah tahun dah udik dunia. Lum balah memang belah tahun yang lain. Yang minta apa lain kan je kun Allah kan. Ha na je kun Allah. Je kun lagi kan. Tapi Allah hana dengan niat tanya berkekal tanya dalam syurga. Dah adalah Abu Daud At-Tayalisi rahimahullah yaqul berkata, sepatutnya bagi orang alim apabila menjelaskan, mentahrir, menjelaskan ia akan kitabnya bahawa adalah tujuan dengan demikian untuk membantu agama, bukan mendapat pujian di antara teman-teman karena bagus karangannya. Ada ni ada karang kitab, terpegat kitab, terjelaskan kitab-kitab yang lain, terjelaskan surah-surah dalam kitab-kitab yang kita tulis. Yang tak perbaiki ni tujuan untuk bantu agama, baik untuk mendapat pujian karena bagus karangan. Dalam kitab Taurat nama tulis dia ibarat kullu amalin qabiltuhu fahuwa kasir. Setiap amal yang lun terima kan Allah yang le walaupun dit. Setiap amal yang lun tolak yang dit walaupun le. Abang amal yang kalang kualitas. Punya amal dit tapi Allah keterima yang lebih bermutu, lebih bernilai ketimbang amal banyak tapi Allah tolak. Pula tak ibadat sebab dalam sebuah hadis sembahyang ibadat tanyanya mihana diterima oleh Allah orang akhirat kecok gelipat. Dia gelipat lagi aja kecok gerak mak muka. Ibadat le tapi orang akhirat gerak mak muka. Ibadat dit tapi dengan ditnya dia merompak rahmat dan ridha Allah. Dak adalah Fudail bin Iyad pernah berkata apabila ada ditanyakan orang-orang yang sadik, orang-orang yang jujur, tulus tentang ketulusan mereka. Dah contoh orang yang tulus. Lagi contoh Nabi Ismail, contoh Nabi Isa. Ini tambah lang orang hamba-hamba Allah yang tulus. Menyo hamba Allah yang tulus urang akhirat dipertanyakan oleh Allah. Ya Nabi pun yang bertanyakan risalah. Etna nak sampaikan risalah. Etna naga bertanggungjawabkan nubuah pangkat kenabian katnya. Menyodum Nabi kita mayang, Nabi Ismail, Nabi Isa, Nabi-Nabi yang lain kita mayang orang akhirat. Fa kaifa bil kadzibin min amsalina, kiban dengan orang-orang yang berdusta seperti kita. Ditanya yang le berbohong, yang sering ucapan hana serupa dengan hati, yang sering amal tanya hana serupa dengan ilmu itu. Medum para nabi mentang gulake pertanggungjawaban kiban ke hutanya. Kepakai li Daud ta'i akan pakaian ngayan mubalik. Imam Daud At-Ta'i pernah kepakai bajai gesuk bajai membalik. Makluban maratan pada satu kali. Maka berkata orang-orang baginya Imam Daud At-Ta'i, ala tughayyirhu. Bahkan hana rabah. Hana sok bajai kamu balik. Bahkan hana sud ne pakai begat. Jawaban katnya inni labistuhu lillah wala ughayyiru. Lun pakai baju mubalik benar karena Allah, maka hana robah li. Mio gerobah berarti karena manusia kan. Tanya dah pakai baju tanpa sengaja, dah baca bismillah tadi. Cuma hana sengaja ru baju balik. Tena urung pingat mio tarobah, tasuk bulage yang seharusnya, berarti pakai karena manusia kali karena Allah. Masa dah tinggal atas yang dah pakai karena Allah demi pakai karena manusia. Truk kenannya hal sepele padahal. Yang punya secara hukum fikih hana pengaruh. Nah pengaruh lah suka-suka tanya dah sok bajai balik je, dah sok bajai tak buka alam, dah sok belagi sajud dan tak balik dalam bigatik pijut. Kan suka-suka tanya kan?
atau baju yang dah pakai badan dah pinggang ke jakrung yang pinggang bak pinggang dah pakai ke tatuk badan, jangan tukar-tukar dah wajib. Kerana harum secara fikih. Tapi dalam pandangan ulama sufi, urang-urang yang menjaga hati gaknya baik sagai berpaling daripada Allah, tuk bahal sepelenya dipertimbangkan. Hotel untuk baju benar walau mubalik kerana Allah. Nya menyolong buka lung pakai lagi normal dry kerana manusia. Sebab beli pingat lung nak. Hang robah, hang tin robah. Tapi dalam tarikat orang Ba'lawi, para habaib na amalan nyatanya pakai baju yang balik. Pergi baca Fatihah ke Habib Abdullah Al-Aidarus atau Habib Abdullah bin Abi Bakar As-Sakran. Baca Fatihah kegaknya nama tulis riwayat daripada Habib Salim bin Hafid. Salim bin Hafid kakeknya Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Jadi dalam kitab Habib Salim bin Hafid inan dia tulis sami'tu minal Habib Taha bin Ali bin Yahya, dan dengar daripada Habib Taha bin Ali bin Yahya, annahu idza ghafalal insan, apabila lalu sira manusia wala bisa saubahu makluban, memakai pakaiannya terbalik, summa arada ayyaj'alahu ala hayatihi al-asliyah, kemudian manusia tersebut menginginkan menjadikan bajunya di atas hay'ah yang asli, lagi normal. Falyaqra Fatihah, hendak membaca Fatihah li Sayyidina Abdullah Al-Aidarus. Fa inna dzalika mujarrabun liqadbid darahim, karena itu telah teruji untuk mendapatkan dirham. Mudah rezeki. Yang pelai menumpuk rezeki tiba-tiba sok baca yang balik, pada saat balik baca Fatihah. Ternyata pun yang berah orang awalnya nasanat. Cuman sayang orang pergi balik tok hana pergi baca Fatihah. Karena yang mendatangkan mudah rezeki kan balik baca tafaul tawasul Fatihah ke Habib Abdullah Al-Aidarus. Habib Abdullah Al-Aidarusnya Sultan Mala anggapnya bi kurma langsung lam yaqdah li Rasulullah. Dan gaknya di akhir hayat gaknya bertahun-tahun hana bisa tidur. Karena tega ke unun de kalan surga lalu hantenget ge balik uwi de kalan neraka temakut hai tem-tenget. Yang kurang yang nadi zambal. Yang cucu dari Habib Abdul Rahman As-Saggaf yang pertama kali digelar dengan As-Saggaf. Abdul Rahman As-Saggafnya nak anak Abu Bakar Sakran, Imam Muhdar, Umar bin Muhdar, Abu Bakar Sakrannya nak anak Abdullah Al-Aidarus. Yang Habib Abdullah Al-Aidarus yang wafat meninggal itu 865 Hijriah. Dia abad ke-10 sebab abad dengan Imam Suyuti. Kan merasa ini fikir Habib merasa kan abad ke-10 Habib awal. Jadi ke Habib Abdullah Al-Aidarus gegaknya dah kirim Fatihah hotel tak balik baca ni sok lagi set. Yang kali uji le urang awal mujarrab li qabdid darahim, teruji untuk qabat, untuk menerima dirham. Cerita juga. Tapi baik sengaja sok balik. Sebab nak kait pun baik tu idza ghafalal insan wala bisa saubahu makluban. Yang kait maintain dia sok sengaja balik. Alian ni balik lom lagi sat baca Fatihahnya teh hana truk kan pegahkan. Yang kan sengaja, baik sengaja ji berghafala berlalu. Tu paling gurung tu malam ni ni balik baca le baru sangkut. Tengok teh sok mengkarak-karak. Oh teh sok mengkarak-karak tengok kah nak tinggal li kan karena kamu karak-karak. Yang ngamun kan ada ikat dia amai. Dia ada kerja. Dia anak kerja le yang ke tua sampai belum balik sampai besok baca. Jadi baca Fatihah. Nya yang gepegah le urang Tuhan tanya, giu balik tok, gekeun mudah rezeki. Karena Oman yang mau balik sok baca nak rezeki. Jadi hakikat yang putuk rezeki sebenarnya kan gara-gara balik baca, gara-gara doa Fatihah ke Habib Abdullah Al-Aidarus. Habib Abdullah Al-Aidarusnya termasuk orang yang sangat mencintai kitab Ihya. Nah ungkapan gaknya ridha Allah dan ridha Rasul ada pada pembacaan Ihya. Maka ulama-ulama Hadramut
ulama-ulama tarimnya orang yang mencintai ihya tu. Malah di Hadramaut ni salah satu tanda Ahlussunnah wal Jamaah senang ke kitab ihya. Yang ada senang kitab ihya yang bertikon aswaja. Jadi kitab ihya orang yang dijadikan amalan. Hampir rata-rata punya habib-habib awalnya rutin ke baca ihya. Tapi kan baca sumbut. Ilung dapat nak pernah kepingat. Kalau baca mengajar, kita potensi datang ujub. Karena mengajarkan guru lain. Tatawul atau yatih benar. Pegah ke go. Tapi baca kedra sambil merenungi. Ya yang jarum. Biasa ada tim. Anda tim ni kan? Balik dalam kamar dah lain HP. Ada tim. Nah orang yang banggup. Baik mutalaah untuk sumbut. Hana sumbut je. Mutalaah iya untuk gamai. Mutalaah siun. Tang hana. Teratam yang nak untuk sumbut. Yang duk sumbut dalam malam terakhir tu tatawul ingin membahas panjang lebar kalam-kalam gak Habai Mughazali. Tanya pegah. Kita yang dah puput dan dah pegah yang termasuk dia. Kembali ke persoalan benar kibang pegah hang getim balik baje menyo ditegur le urang. Tegur le urang pegah ron kam balik baje pakan han robah. Suud inni labistuhu lillah fala ughayyirhu. Han lum balik li atas yang lum pakai karena Allah.